Nabo akari ba ntere cia Maua ni bonanitie kugwirua gukunene kiri gutarwa kwa Mithika Linturi ja minista wa urimi thirikarine ya Rais Ruto. Bamwe ba akari baba ni bakathite Ruto anene bakiuga nethiritwe akiujuririria Amiru wirane buria abekire. Kwa marietwa ikamwe ibo kwaria nio kuuma Maua. Kwari ntuku inene, ira Mwathani Murungu aume iguru. Cia Linturi ciaume iguru intinangie, ciena makuu. Miaka 30 kuuma Kalwe kuuma. Bendera itiakinya Embe. Nitukwira rais wetu Ruto, asante sana. Kabisa. Nontu bwa kuthura mwana wetu Captain Mithika Linturi, kuwa yete kia agriculture, miraa yetu, majani yetu, ng'ombe cietu, kaua, iria, et cetera. Bionthe bikubua. Ndi muntu wa mukono, Captain. Ntuku ya ruari ka tuwiritwe sana. Nontu bwora, maromba ya tutura tukiromba turi antu bembe. Batu turi antu bembe, ibatu twetire twathurana ara mairi ithatu. Munya riria etanire ni Embe riamwitikire mairi ithatu. Atetanire Muthara, kana etana Kianjai, kana etana Tiania, etanire Embe. Thirikari iria yari kuo ikwona inya iria Munya enio, nontu bwa usapotwa ni antu ba Embe, niria erwe itikira nakio ruari, kiaturite atunyamaritie nakio muno, kia agriculture. Turiria William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya, ibo bwea sana, you will live long. Nontu bwa consider kaana ketu. Ni untu buria nkwenda kuuga congratulations, Samoei Ruto, nontu bwa kwona ikwagirite uthure mwigembe wetu, nchamba yetu. Nkienda gukuririkania muntu uria tutambuite Igembe kabisa. Reka naba wona bakiringa isale nau nchamba yetu ya Igembe, ti ungi na nchamba yetu ya Meru, ti ungi i Mithika Linturi. Nawe Mpuru Aburi nkienda gukuririkania, itwakuete heshima sana. Lakini au akinyire antu a kuthwania no urume Linturi, ndienda gukuririkania, uote one inya riitwa ria Linturi, inya Kenya yonthe. Na ngikwira, we have a big dream. Twina kiroto kinene that ntuku imwe Franklin Mithika Linturi, nchamba yetu, akaa president o Kenya, kaa deputy president. So Mpuru Aburi, keep off. Na twikwira. Kuma ntuku o twelile Nkomongo, Kanuni, orete mantu jaku ya ndwa, ara athi, weja kuothangalania, uturetera muntu oku na speaker na yaponi, polytechnic, otuthangalania, tukwira nu oringire kaana ka Ngai, na maisha yaku ri oringire mwana o Ngai, mantu yaku ni yathirire. Na uni nkwire, ndagera watumaira Munya na ngari ciaku, ni ithamburwa ari utuku, ithuranirwe, nontu Mithika Linturi, icio turatumira. Bye bye na Munya bye. Bye bye. Na Linturi twende, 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 Linturi twende, twende, twende. Ya marietwa, Mwambi Chamani, MCA o Kanuni, o ringi amboya kanya ka gucokeria Mwathani nkatho, nontu bwa kanyene karia endelete gwita na mbere na utwonekanira. Mono mbuge ibwea kana mpongeze Mheshimiwa Mithika Linturi, nontu bwa kuewa akaappointwa ya agriculture wa CS, na angi naku mbere president ibwea, nontu bwa kanya kau ayukitie batwi ya antu ba Meru, ya antu ba Embe, gutwaa position ira batwi twi twengwa tukwitaji kana ira yongwa turenda mono mono, nontu inya bwa kimera kii yetu kia miraa, itucokia nkatho nontu riu kikwona mwene kana muntu uria ukwelewa thina iria antu bakuria, nontu Linturi akuririte kuu na nakumenya thina iria antu barite cia miraa. Mono mono giakweleria untu kanyene kaa ka miraa ki waziri uria urari kuo, ikwithirite kwina thina mono, nontu mbia inya cia miraa twaerwe cieya ciaka tunyumba tutikweleka, itunyumba tukari, itukwenda Mithika wona arikia na kunywa muuma atonya ofisine ira, na abuni kamati ya kuya uchunguza mbeca ira, nontu mbeca ira ciamaramarire utheri, ugawita yontu Kanuni ara kampeni, ugawita yontu Athiru, ugawita yontu Muringene Lare, nyumba ira cionthe ciakitwe cia utheri, mbeca ira ciolelwe ba ciatumikire. Ncokerie nkatho Mithika Linturi kana ndimupongeze nontu bwete kiu aewa. Na ndimwire, baatu turi antu ba Miru, na mono mono ndi Muyembe umwiru, ituwiritue sana, nontu baatu turi a kwona bendera itaraga lwoo. Na antu bara basupportete thirikari iji, turongosetwe i Mithika i captain wetu, na kuewa iti kiu kia CS wa agriculture, ikwonania Mumiru, na mono mono Muyembe, na value ki thirikari yetu, William Samoei Ruto. So, Iwetera aki, abunge beta bavet Mithika, Mithika a sworn in, anjiriria ngui, atethia Amiru, atethia Mwiembe nontu bwa thina ira Mwiembe arite mantune ja miraa.